Kalaallisuuliornermik ilinniarfik tallimanngornermi decembarip qulingani 2021 kalaallisuuliortartutut ilinniarsimasunngortunik tallimanik allagartartaartitsivoq. Aallakaatitami matumani allagartartaartitsineq isiginnaarsinnaavat. Oqalugiartut nersornaasiinerlu malittarissavagut kiisalu kalaallisuuliortartunngortut marluk oqaloqatigineqassapput naggataatigullu ilinniarfiup pisortaa aamma oqaloqatigineqassalluni. Tikilluaritsi isersimasut tamassi. Kattorliutilaaraluartarpugut maani kisianni ajorneq ajorpoq. Sullivianni naammassitikkusuttaratsigu, qanoq, pissutsit piviusut anguniassagassigit taamaalilluta maaniikkusuttarpugut inikilaaraluartoq. Ukua arnat qimussimaqaat aammalu neriuppunga siunissami attullattaartarumaaraat suliarinikuusatik attorneq aalleraangatsigit puigortaratsigit ilaatigut, qanoruna pissavagut. Neriuppunga attullattaartuaannarumaaraat nuannarinerusatik. Taakkuusarammimmi suliarisartakkagut. Tikilluaqqusereerama taamatut sivikitsuararsuarmik imaat borgmester taanna oqalullaqqinnerummata. Tikilluarit. Qujan. Nuannaarlungalu tulluusimaarpunga ilinniagarsi sakkortooq imaannaanngitsorlu aammalu kulturitsinnut pingaarutilik naammassillugu allagartartaarfiginerani innuttaasut sinnerlugit pilluaqqusinnaagassi. Pilluakutsooritsi. Isumaqarpungalu suliaat taamak kusanartigisut nersualaarlutigit aallaqqaammut pattaaterujussuaqqaartariaqarigut. Naluneqanngitsutut nunatsinni nalliuttunik ataqqinninneq pingaartitsinerlu ilisarnaatitta ilagivaat. Ullunilu pingaartorsiorfigisartakkatsinni soorlu juullikkunni apersortitsinernilu naalagiaqatigiittarnigut inuiattut assuutigut pisooqataallutik ullut nalliuttut persuarsiornarnerusutut tipaatsunnarnerusutullu misinnartarput. Ilissilu ilinniakkassinnik naammassinnittusi isumaqarpunga tanngassimaarnissassinnut pissutissaqarluartusi. Takoriartigimmi nukarlersaat 20-innarnik ukiulik kalaallisuuliorsinnaanngorluni allaat ullumikkut naammassippoq. Tassami kalaallit ileqqutta kusanartup pingaaruteqartullu tammatsaaliorneqarnissaa eqqarsaatigalugu oqartariaqarpunga ilissi pisuullusi nunarput ullumikkut pisuujunerulerpoq. Ilissimi tassaavusi kalaallisuuliorsinnaanermik piginnaanillit nunarsuatsinni ikiliartorlutik amerlajunnaarsimasunut amerlisaaqataasut aammalu nunatsinni taamatut piginnaanillit amerlagisassaanngitsut akornanniittut. Aammalu inuiattut assuutigut nunarsuarmi suliarissallugit pisariunerpaatut akisunerpaatullu taaneqarsinnaasuni ukiuni suli amerlanerusuni suliarineqartarnissaat taamaasillusi ilissi qulakkeerinneqataaffigivarsi. Tulluusimaarnaq. Ilissilu ilaqutaasut paneqarpusi, qatannguteqarpusi, nuliaqarlusiluunniit Imaannaanngitsunik piginnaanilinnik aammalu nukittuunik. Takulaariarsigimmi ilaquttassi nammineerlutik aallaqqaataaniit suna tamaat suliaralugu kalaallisuuliatik atugaat qanoq kusanarluinnartiginersut. Taamaattumik aamma ilissi ilaqutaasusi tulluusimaarnissassinnut pissutissaqarluarpusi, qilanaarpungalu inuutikkut Felixillu quttasernissaannut. Ilissilu arnat imaannaanngitsut qularinngilara ukiuni marlunni ilungersorujussuareersimallusi ullumikkut tulluusimaarlusilu oqiliallassimassasusi. Tassami ukiut marluk ingerlanerinnaanni uani takuneqarsinnaasutut niviarsiaqqanut, nukappiaqqanut, angummut aammalu immissinnut kalaallisuut angummanniapiluuginnaavillusi naammassillugit kusanartumik suliarisimavasi. Suliassartaalu qanoq pisariutigineri eqqarsaatigissagaanni, tassa suna tamarmi aallaqqaataaniit suliaralusigit, soorlu ammerinerit, avittarnerit, putoortuliornerit, allapalaarinerit ilaalu ilanngullugit eqqarsaatigissagaanni kukkussagunanngilanga imatut oqaruma: Una ilinniagarsi nunatsinni ilinniakkani sakkortunerpaat ilagisimassavaat. Tassami piffissakititaanersi pissutigalugu ullorpassuarni ullaamiit unnussuarmut weekendit ilannguttarlusigit timissinnut sakkortuumik sulisariaqartarsimavusi. Takorloorsinnaavaralu suli nukangasunik meeraqarluni qanoq pikkunartigisimanissaa aamma ilaqutaalluni. Taamaattumik piffissami aggersumi juullikkunnilu eqqissiivillusi qasuersaarluarnissarsi tamassi pisariaqartikkissi takorloorsinnaavara. Isumaqarpungalu una ukua arnat sapiitsut pillugit tamatta pilluaqqullutigit pingasoriarluta hurraarutigilaassagigut. Asasagut ilinniakkassinnik naammassinnittut angusassinnik kusanartumik tamassi pilluakutsooritsi. En, to, tre. Hurra! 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 Qujanartumik. Qujanaq Malik. Oqalugiartartaqaatit. Taava tullinnguuppoq allagartassaanut tunisineq taavalu tunissuteqalaarluta kalaallisuuliornermut ilinniarfinninngaanniit. Pilu takanna. Qujanaq. Uppernarsaatissasi tunniussuutilaassavagut. Neriuppunga atorluarumaarissi, aamma tigummilluarumaarissi eqqaamallugulu. Uani uppernarsaammiittussaapput anguniagarsi angusimaneranut. Taavalu uppernarsartussaallugu aamma tamakkuninnga sapiaqanngitsoq. Siulleq sassaqqussavara taanna taava. Aappaattut Dina Fontain. Tullia Christina G. Samuelsen, Najannguaq. Tullia Miinannguaq Christensen. Taanna. Kingullertut nukarlersaat Nuuni Markussen. Taavalu tullinnguuppoq, ukiuni kingullermik ileqquulersimasoq tassalu Anne Sofia Frederiksenip arnamut pikkorittumut tunniuttagaa tassa aningaasaateqarfik nersuiniarnermi taanna tunngaveqarpoq aamma Arnannguup oqaatigilluarsinnaanerugaa taakku. Arnannguaq Olsen. Siullermik aningaasaateqarfiup pilersinneqarneranut kinguaavisa tunngavilersuutaat oqaaseqqaalaassavara. Kinguaavi sinnerlugit maaniippunga taakkua maaniissinnaanngimmata. Taava Pilup nersorinissummik pisussaq ilisaritilaarumaarpaa taavalu tunniussiumaarpugut. Helena Sofia Frederiksen Olsenip aningaasaateqarfiata nersornaataa. Kinguaavisa taamatut aningaasaateqarfimmik pilersitsinermut tunngavilersuutaat ukuupput. Helena Sofia Frederiksen Olsen tallimanik paneqarpoq. Taakkulu maanna USA-mi najugaqarput. Helena Sofia Qerrortusumi Amerlumi inunngorsimavoq maanilu Sisimiuni meeraalluni. Meerannguulluni inuusuttuaranngorluni angajoqqaaverussimavoq, tamatumalu kingorna qatanngutaasa angutit perorsalersimavaat. Taamanikkulli poqersuusoq aammalu assassullaqqissuusoq maluginiarneqarsimavoq. Tamatuma kingorna Qallunaat Nunaannut immaqa ullumikkut taasinnaavarput ningiussat ilinniarfiannut assingupajussinnaasumut ilinniariarsimavoq, tassanilu nersornaatisisimavoq pikkorinnerpaatut naammassisaqarluarnerpaatut nalunaaqutaaqqamikuultiusumik. Uinippoq qallunaamik maani palasiusimasup erneranik. Qallunaat Nunaanni sivikitsunnguamik najugaqareerlutik 1948-mi USA-mut nuupput. Tassanilu toqusi tikillugu ilaquttanilu najugaqarput. Maanna kinguaavi aamma tassa taakani najugaqarput. Atisaliortuusimavoq aammalu mersortartoq pikkorissoq. USA-mut pigami Washington DC-mi mersornermik atisaliornermillu inuussuteqalersimavoq assullu suliai pilerigineqartarsimallutik. Sapinngisani malillugu maligassiuiniartarsimavoq aammalu qitornani qinnuigisarlugit sapinngisamik pitsaasumik suliaqaqqusarlugit. Taamaattumik qitornaasa anaanami eqqaamaneqarnissaa qulakkeerniarlugu ataqqiniarlugulu aningaasaateqarfimmik pilersitsisimapput. Ilaqutaasummi isumaqarput kalaallit inuiaassutsitsinni assuutigut tassaasut nunarsuarmi inuiaat assuutigisaasa kusanarnerpaat ilaat. Kalaallisuuliorneq ilisimasariaqakkanik piginnaanernillu assigiinngitsorpassuarnik pisariaqartitsivoq. Aamma eqqarsartaatsikkut nukittusariaqarnermik. Imminut piumaffiginninnermik annertuumik pisariaqartitsivoq. Sapangaaqqat ammit assigiinngitsunut suliassat. Annoraamerngit ilissimi nalunnginneruasi tamatsinninngaanniit. Ilisimasassat assigiinngitsorpassuit ilinniarnikuuasi ukiuni ukunani maaniiffissinni. Taamatullu ilinniarneq, piginnaanngorsarneq, pussuginneq aammalu kulturitsinnik eriaginneqataaneq, ineriartortitseqataanerlu ilaqutaasut ukua USA-mi najugallit nersortariaqartutut isigivaat. Taamaattumik akunnerpassuit aamma naammagittarsimallusi nikallujaallusi atorlugit Suliasi annertuut ullumikkut takusinnaasagut nersortariaqarput. Taamatut ilinniarnissamut aamma suliaqarnissamut tunniusimaneq nersortariaqarpoq. Qitornaasa tassa oqaatsit apukkusutaat ilissinnut. Qitornaa uanga allattoq Tupaarnaq Poul Boltimik ateqarpoq, massakkullu Alaskami najugaqartoq. Taava Pilup ilisaritissavaa nersorinnissumik pisussaq. Nersornaammik tigusisussaq arnaavoq ukulluitsoq. Suliaminik peqqissaarussinermik pingaartitsisoq. Suliani tamani kiligissuunini takutissinnaavaa. Ilinniartuunermini ilaminut kajumissaarisarpoq, nuannaarnermillu siammarterisuulluni. Suliat pikkunarlutillu assoroornaraluartut pingaartittarpaa nuannersumik akunniliinissaq. Taamaaliornikkummi nukissanik nutaanik pilersitsisarami. Qalipaasersuillaqqissuuvoq ilusilersuillaqqillunilu. Assuutai isigalugit takuneqarsinnaavoq qanoq ataqatigiissaarillaqqitsiginera. Immikkut eqqaasassaavoq ilinniarnermini amernik anginerpaanik suliaqartarnera. Tassuuna ilikkarusussutsiminik uteritsuunerminillu ersersittarpaa. Amernik ajutoorneq nalattaqattaaraluarlugu nakeriallariarluni makeqqittarpoq unitsitassaajunnaarluni. Piffissami kingullermi naammagittarnerminik naak asasani maqaasigaluarlugit annertuumik akiuussinnaassutsi takutippaa. Assoroornera suliaanut kalluaanani kusanassuseq peqqissaarnerlu attatiinnarlugit mersukkani tamakkerlugit naammassivai. Taannalu nersorniagarput tassaavoq taanna tai. Atualaassavara una qanoq imaqarnersoq tamassi tusaaniassagassiuk. Elina Sofia Frederiksen Olsenip aningaasaateqarfiata nersornaataa. Matumuuna nersornaat ilinniartumut immikkut maluginiakkamut uunga tunniunneqarpoq taanna taanna. Nunatsinni eriagisassatta pingaarutillit ilaata eriaginiarneranut atatillugu ilinniarnermik ingerlatsilluarsimaninni qujanaq. Neriuppugut piginnaanerit maanna pigilikkatit siunissamut iluaqutigilluarumaaritit. Assassullaqqissuunerat tulluusimaarutigiuk siulitta tunissutaanik ingerlatitseqqiilluarina qujanarlu taama piginnaaneqaraq. Arlaat isersimasut imaluunniit ilinniartoq oqaaseqarusukkuni ammavoq, taanna ammatittaratsigu oqaaseqarusuttoqalaartarmat. Ullumikkut ulloq pingaartorujussuaq tassa taanna tamatta nalliussivarput. Aamma oqaasinnguinissamut tassunga atatillugu piareersarsimanngikkaluarluni kisianni oqaatiginngitsoorsinnaanngisaq tassaavoq suliat ukiut marluk ingerlaneranni taakkua annertoorujussuit maannakkut naammassisimallugit takutippaat qanoq aamma piginnaanertik assassullaqqinnertik taavalu aamma suliamut tunniusimalluarnissaq allaat ilaquttat uatseerallartariaqartarlugit tassa taanna soorunami timikkut tarnikkullu annertoorujussuarmik nukissanik annertuumik aamma tunisisartoq nalunngilarput. Taamaattumik ullumikkut taamatut angusaqarnissinni tamannguassi minitaqarnanga ilaqutaasut tapersiilluarsimasut tamannguassi pilluakutsooritsi qanortoq ulloq atorluarisiuk. Well. Taanna pilluarit. Qujanaq. Oqaaseqarfigineqaravit ilungersorsimasutit, tamaviaarsimasutit eqqaaneqarpoq. Taamatut oqalunnerani suut eqqarsaatit takkuppat? Ulapinnerit tamaviaarnerit suna tamaat takkussuuppoq. Qianeq suna tamaat. Suut illit ilungersunarnerpaatippigit? Ullut kingulliit ukua allapalaat ilungersunarnerpaapput. Taakku pisuullutik oqaraluarpunga naamik angusisinnaanngilanga. Anguakka. Suliarinerisa ajornarnera imaluunniit piffissaq? Piffissaq. Pisariunermik. Soorunami tamarmik pisariupput. Taava ukua immaqa ulloq nalliliiveriarmat. Angumeraatit. Suu. Taaneqaleravit naluara naatsorsuutigisimalerit illit taaneqassallutit uuminnga Helene Sofia Frederikke Olsenip aningaasaateqarfiata nersornaataanik. Ilimaginngilluinnaraluarpara. Atuaqatikka aamma allat pikkorissorsuugamik. Oqaaseqarnerani ilimatsakkiartorpit imaluunniit? Suu, ilakka aallaqqanikuugamik taava ullut kingulliit tamaviaarlunga maqaasillugillu taannartaanut pasitsappunga. Qanoq igaajuk taanna tunniunneqarmat? Uppernak. Oqarsinnaavit, nissaminut tuppoq? Tassami. Kingumut qiviaruit makku suliat allat imaluunniit aamma maani ilinniakkasi suut ilungersunartutut aamma taasinnaavit? Ammerineq aamma nukkiornartorujussuuvoq qapiarluni, kiliorluni. Taanna aamma taanna imaannaanngitsorujussuuvoq ammerineq. Sapangaaqqammi? Aamma. Timimut tassa tamarmik. Timimut sukattoorumasunut. Tassa oqarpoq aamma ilaquttatit qimaqqalaartariaqartaratit sulingaatsiarsimagunarputit taakku naammassiniarlugit. Qanoq issimava taamatut inissittariaqartarluni? Tassa ullaakkumik atuariartoraangama maani ulaperiarlunga asooruma ernera ilagigukku, isumagigukku innarpat aamma suliaqarniarsareqqillunga unnussuup tungaanut. Taava massakkut qanoq taanna ilinniakkat atorniarlugit arlaannik eqqarsaateqarpit? Naluara, kisianni eqqarsaatigaareqqissiviillunga arlaannik misilittaarujoortassallunga. Nalunnguaq, pilluarit. Qujanaq. Ukiut taakku marluk kingumut qiviarukkit suliarpaalussi makku maani inissisimalereersut isigalugit suliarinerilu aamma eqqarsaatigilaarlugit suummitaava qaffakaappit eqqarsaatit? Tassa piffissaq sivikikkami kisianni assorornarluni. Tassa nuannersuinnaavimmi eqqaamasassaapput, naak sakkortugaluaqisaq. Sakkortuvoq. Kisianni nuannersorujorujorujussuuvoq. Suunuku sakkortusut? Tamarmi ilinniarneq sivikitsuararsuugami, ammerineq naqqaninngaanniit, suliassaq suna tamaat kreativiusariaqarluni, piffissaq atorluaqqissaartariaqarluni. Tamaavimmi sanngiiffeqarsimagaanni sanngiiffiit piffissaq annikilluni iluarsaanissamut, kisianni. Nuannernerpaartaa tassa ammerineq. Uanga ammerisimavunga assorujussuaq piareersarlunga ilinniakka saniatigut ammit 18-it naammassivakka. Makkuami allat soorlu sapangaaqqerineq? Imaat avittat, taava avittat nuannarineruakka. Avittat taakkua nuannarineruakka pinnguarissallugit. Saniatigut ammerinermi. Tassa oqartarmata avittat aamma suliarinerit imaannaanngilaartarput? Tassa, suu, naqqani suliaralugit, piffissaq atorluagassaavoq. Tassa ilinniarsimasunngorputit kalaallisuuliornermi qanoq takorloorpiuk atorsinnaallugu imaluunniit? Tassa naatsorsuutigivara erngutaraqarama, erngutaraqarama, nukarleq tamaavisa naammassiniarpakka aamma. Taava tassa ineriartortitsinissaq apeqqutaassaaq qanoq. Ammit pissarsiat apeqqutaasorujussuussapput aamma. Kalaallisooqalerputit tassa maani naammassisatit. Assorsuaq kusanarput. Nammineq qanoq misigisimavit naammassisaqarlutit taamaattunik? Ilorrisimaarnarpoq, taavalu immaqa aamma tupaallatsilaarnarluni imminut, nuannerpoq assut. Kalaallisuuliortartunngorniarluni ilinniarneq ukiuni marlunni ingerlanneqartarpoq. Aallartittoqaraangallu 15-it ilinniartuutigineqartarlutik. Ilinniarnerli sakkortuutut oqaatigineqartarpoq. Tamatumalu takutippaa ukioq manna naammassisut tallimaannanngorsimammata. Tassa aallartikkaangatta 15-inik tiguseqqusaasarpugut. Sinerissaminngaanniit Sisimiuninngaanniit tigussarpugut. Tassa qulit ilaajunnaarsimapput, sunamitaava tunngaviunerpaava taamatut akitaatigut tallimaannanngornermi? Tunngavilersugissagutta tassa tunngaviunerpaavoq, soorunami inuk ilaa, inuttut atukkat imaluunniit malinnaasinnaannginneq, naammassinngitsuulerneq, taava ukioq ataasereersimagaanni orlovertoqarsinnaagami. Taamaalillutik naammassinissarminnut periarfisseqarlutik suli orlovertarput. Imaappa soorlu ingerlaleriaraangamik paasisaraat immaqa artornarpallaalaarpit imaluunniit suna peqqutaanerpaasut paasisinnaasarpisi? Tassa tupattarput qanoq sakkortutigisoq. Soorunami tigoqqaaleraangatta oqaloqatigisarpagut. Taavalu kissaatigisarlugu tassami timikkut innarluuteqannginnissaat. Timerput atortorujussuusaratsigu ammerilluta. Taavalu aamma mersortilluta aamma nukiit allat atortaratsigit. Taamaalilluni qapiarnerminngaanniit mersornermut tamarmik nukiit assigiinngitsut atortaramik. Ilaasa soorunami nakagaffigisarpaat, ilai pikkoriffigisarpaat. Taamaalillutik piiartut aamma amerlisarlutik. Uani naammassisut suliaat kingumut qiviarussigit ilissi suleqatigiinninngaanniit qanormitaava nalilersuivisi? Ukua naammassisuni Taakkua ilungersorlutik ulluunnuarlu oqaatittarlutillu suliarinikuuaat. Tassa imaakkami ilinniarfittulli allatut tunniussiffissaqartarput ila. Taakkua naammassivaat taava tunniuppaat. Taava kinguartooruteqaraangamik naammassiartornerminnut nukippassuit atulertarpaat angummanniarlutik. Taakkua pingaaruteqartorujussuupput malinnaanissaq. Qanoq igaasigit naammassisaat? Ajorinngilagut, ukua aatsaavissuaq ilinniussiooratta. Taavalu ukua ilinniartut misileraataarujussuarlutik. Ilinniussiarput sukkut iluarsissavarput taakkua atorlugit misilittaanerput ingerlavoq. Taavalu naammassiartuaarluni taanna. Taakkua ilinniartut qujaffigisorujussuuagut, taamatut atorsinnaagatsigit, taakkua suliat suliaagaluarput kisianni ilinniarneq allanngortilaaratsigu ilaanni. Nammineq uuttuusiussapput, namminneq titartaassapput, ila tamakkorpassuit taama nutaajugamik imaanngitsoq. Taakku naammagingajappai immaqa taakku iluarsilaarlugit. Kisianni inuup ilusaanut tamarmik suliaapput. Taanna nutaarujorujussuuvoq. Aamma atuleruni ilinniartumut pissarsiaqarfiginerussavaa ilinniartup ilinniarsimanini maani. Qanoq eqqarsarnerujussuaq tassani tunniuttussaagatsigu. Tassa ilinniusiorpusi taava suli ineriartorteqqitassaava ukiuni aggersuni? Ilinniusiarput taanna tassa naammassiartoq. Taamaallaat assittaqartorujussuusussaagamik. Mersoriaatsit suut atussavaat, qanoq kiloqassappat. Tamakku tamarmik assiniipput. Tassa imaakkami uagut kalaallit tigusartakkat ila. Taava isigisat attuuasat pappiaraannaanngitsoq atorlugu ilikkarnerusaratta. Taanna maluginikuugatsigu taamaalilluta assit taavalu ilaagassaat tamakku tamarmik naammassiartorneqarput. Pappiaraannaanngitsut. Ilinniagaq taanna naammassissagaanni ilinniarusuttarumaartussanut maani suna piareersimaffigisariaqarpa? Tassa piareersimaffigisariaqarpoq tunniusimanissaq. Tassami ilinniakkat tassunga taavalu qanoq ammip suliarinera nukkiornartigisoq qapiarnerluunniit ilinniagassaagami. Tamakkua tamarmik ila taamaaliinnariaannginnamik, aatsaat sungiusarujussuaqqaarlugit ilikkarneqartarami. Taamaammat meeqqanik marlunnik ukiulinnik sungiusaateqarpugut aamma naammassisarpaat. Tassa taakkua ilinniutigisarpaat. Kisianni angisuunut nuukkaangami imminnut. Aamma taakkua allatut ila annerit. Sivisunermik suliassat. Taakku aamma eqqarsaatigisartussaavaat. Sivisunermillu.